Omo, make una see me see problem. Anybody wey know me for this life knows I no come this life come train fowl, you understand? If you know say you get children like me for house, wey be say those children their own na to dey chop, you understand? Dem go dey chop. Dem no know where the money dey come from, you understand? Watch this video so that you go learn how to use your children, you understand? As your children dey chop, you see that food wey your children dey chop, you understand? Dem go dey work for am, you understand? No be say dem go dey chop free food for house, dem no dey do anything, you understand? All the children wey dey my house, as dem dey chop, dem dey work for the food, you understand? Watch this video so that you go know how to use your children, you understand? See this one now, na my pikin, you understand? Na my sister pikin, you dey see am. This one, if he enter kitchen 9 o'clock, go carry food, he dey enter kitchen 8 o'clock, 11 o'clock. As him dey chop, na so him dey work, you understand? Even my daughter Anaya, as Anaya dey chop, na so she dey work, you understand? See how I dey take use them here. As I dey here, I no come this life come train fowl. You no go come here, come dey chop, dey do uncle, daddy, daddy. As he dey chop, he dey work for am. See wetin dem dey do here. Omo, make una see something o. See wetin I dey carry the children wey dey my house dey do. If I just come back from work, if I don chop baff, I go lie down for ground, tell them say make dem use their leg. Dem go dey match me, dem go climb my back, dem match me from my shoulder down to my toes, you understand? This thing sweet pass anything for this life. See this one now, make sure say she don chop. Na she chop as for this side. See as she full plate of rice. Na so she dey work am now, you understand? Even my daughter don chop. She dey work, dey work, you understand? Dem go match me from my shoulder, reach, this thing go enter my body, you understand? If I go work the next day, I dey feel happy. If I dey come back, I go know say children dey wey go continue massage, you understand? I no come this life come train fowl. As dem dey chop, dem dey work. Na so life be. Yeah. Omo, seriously, every day if I come back from work, na wetin dey happen. Once I don take my bath, you understand, chop, I go lie down for ground, tell them say make dem climb my body, climb my shoulder, everywhere. Na dem dey massage. That's why una dey see say I dey very fit, you understand? If you know say you be papa, copy this my style. Make your children no dey chop for free. If dem dey chop for free, dem go think say na so life be, you understand? This ones now, by the time dem grow up, dem go know say nothing goes for nothing, you understand? As I dey here, I no senior them, dem no senior me. Forget say God use us as parents, you understand? Take bring them come this world. We get two hand, we get two leg, you understand? All of us na mates. Nobody senior anybody, you understand? No be say dem come here, dey order, buy me Pringles, buy me this one. Una dey order, una go work for that thing, you understand? Una go work for that. Make una see. After dem work finish, see as I deliver them now. I do deliverance for them. Make una see the deliverance here. Okay, we carry over. Come here, come and stand here. Father King of Glory, I commit these children into your hands. Father King of Glory, these children, they eat too much, you understand? Father King of Glory, I don't want to send them back to Nigeria. So this night, I want to deliver them. As I lay my hand on this child, if I be a man of God, Father, let them fall down, you understand? And as they fall down from tomorrow, dem go see food dey run in Jesus' name. Amen. That is, I come this life come train fowl. Come on, loose it. Loose it. Loose it. Loose it. Oh, glory. If I be a man of God, loose it. Come here. This one, 11 o'clock, you go see am inside kitchen, e dey collect eba dey chop. 1 o'clock, e dey chop eba dey chop rice. You think say I come this life come train fowl. By the time I'm through with you, if I deliver you finish, if I catch you for that kitchen tomorrow, you dey go back Nigeria. Father King of Glory, every spirit of eating too much, every spirit of eating like unfortunate bingo, eating like akpankoko. Father King of Glory, I reduce. 1 o'clock, this girl is in the kitchen. 11 o'clock, she's in the kitchen. I don't know wetin she dey go find. You go see am dey do eba, you understand? I think say as dem don come abroad, dem go be ajebo, but that spirit of Nigeria follow them come. Father, every spirit of Nigeria, every spirit of Nigeria in this girl, begin to loose. Come on. Loose it right now. Loose it. Loose it. Loose it. Amen. Oh, glory. Omo, seriously, if you be parents, copy this my style, you understand? I no go lie to una, since I come this UK, since I travel abroad, all the country I don live, I never pay for massage before. Any pikin wey live for my house, as long as say e dey chop my money, as long as say na me dey feed you, you understand? E must knack me massage. E must do massaging, you understand? And by the way, I'm building a career for them. Tomorrow, dem fit grow up, talk say dem no wan be doctor, dem no wan be anything. Say dem don learn how to do massage when dem small. Dem come dey say, ah, dem wan open massage shop, you understand? So na double training, you understand? I no come this life come train fowl. If you be parents, copy this. If I dey tell you, call your children, that food wey dem dey chop, lie down for ground, tell them say make dem knack you massage. Give them aboniki balm or rub, you understand? Make dem press your shoulder, make dem carry hot water put. When dem press am finish, tell them to dey lie down, make dem just dey march from your toe. Dey come your, you go dey see enjoyment, you go dey feel like say you be VIP. Why una think say Tinubu dey live long? Im children, im wife, all of them, dem dey march im back. Make una ask am, you understand? I dedicate this song to all every parents wey dey try, you understand? Ironti yonra, anamanini ashayere, orishekpakam, orishekpakam, orishekpala akoko, origorigo, ironti yonra, anamanini ashayere, orishekpakam, orishekpakam, orishekpala akoko, origorigo. Use your children well.